Halo bosku, jumpa lagi bersama channel Mobil John. Hari ini kita mau cari mainan bosku. Oke, let's go. Wow, keren. Dinosaurus, teman-teman. Wow, apa itu teman-teman? Widih, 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 widih. Banyaknya mainan di sini teman-teman. Mari kita naikkan teman-teman. Oke, kita angkat satu persatu. Ada mobil molen. Wow, keren. Dan ada mobil Tayo. Wow, mantul. Wih, ada zebra. Keren. Wow, ini ada dinosaurus. Keren. Wow, ini ada singa. Mantul. Ini ada harimau. Keren. Wow, ini ada kerbau. Mantul. Wow, ini gajah. Keren. Wow, ini ada mobil pengangkut kuda. Widih, mantul. Nah, ini dump truk teman-teman, pengangkut pasir. Ayo diangkat bosku. Wow, mantul. Keren. Wadidaw. Ini kereta api teman-teman. Wow, keren. Oke bosku, semua sudah siap. Mari kita berangkat karena masih ada truk yang kosong. Oke, let's go cari lagi. Wow, lihat teman-teman. Kita dapat mainan lagi teman-teman. Widih, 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 widih. Kita angkut lagi. Ada beko. Keren. Lihat teman-teman, ini helikopter. Wow, mantul.
Ada mobil bus. Ada gerobak es krim. Wow, truk pasir teman-teman. Mari kita angkut. Wih, ada dinosaurus. Wow, ini sapi. Ada bebek. Ada mobil tank. Wow, keren. Ada mobil pengangkut pasir, teman-teman. Mobil Slender. Widih, mantul. Wow, ini ada mobil balap. Wow, keren. Wow, ini mobil polisi, teman-teman. Mantul. Ini ada harimau. Oke, sudah habis. Oke, bosku. Semua sudah penuh. Waktunya berangkat. Let's go. Jangan lupa like dan subscribe, bosku. Thank you.